Hello, ani joto kha kaham ani vlog nainai maya gwnang rok. Tini khe ang eko haino hai airport o dadu, chini dadu tom tom chalok jago, belai borok kaham bo. Airport o ma thangya kho ang nana sogwi ya kho, nukya kho hinwi hwnkhe ang bo ayang kisa kam tongo hinkhe ba hinkhe nini tom tom bai no thangwi ani kamo bo thangkha, nono airport phunugwi phaiya hinwi. Airport o thanglai tongo tabuk, dadu ni tom tom bai khe. Dadu no airport phunuktwi, ang bo kam kisa tongo airport gana o hwnkhe ba, ani kam bo kisa khaitwi, bono bo airport phunugwi twi hai sinai tini hai khe ani himwi tho. Nini tom tom bai tini khe nokbar chai thanglai sinai, gari bai thas thangliya hinwi thanglai tongo eko tak sogwi kha chwng. Tabuk khe airport o nai, dadu. Chini dadu airport nukya phone. Dadu tom tom chaloknai hinkhe airport o. Airport o chwng tabuk hablai tongo o airport. Dadu nukya khwnwi dadu no phunuknani hinwi. Chini dadu chikon airport nukya kho po. Ani vlog nainai rok. Dadu chikon phaina nangya ba. Phaina nangya ba. Nukya ta borok ba phaina se nangya hwnkhe bahai nukna sa. Hwnkhe ba. Tini khe nailaina hinwi phailaikha tai ko. Tini khe bo nukya khwnwi bono phunuknani phailaikha chwng. Chwngbo nainai teibo naithokjago ba daily daily phano phaimani khe. Rang rwi thana 50 taka rwi borok bwjagwi. 50 taka mano. Tep tep kheno himdi. 50 taka ni bagwi. Nono jait kheno phunugwi twlangnai. Tabuk chwng phailai tongkha ta. Hello, ani joto vlog nainai kha kaham rok. Ang tini khe tabuk airport o phaijak. Dadu airport nukya kho, dadu airport nainani hinwi nai, dadu no airport phunukna hinwi phailaijak eko airport ni, airport bwskangni o ma kho, eko iro jani jani bo oko tam buphang tal buphang hai rok naithok naithok tongo eko airport o ang tabuk phaibujak, norok nai tongpaidi ironi buphang naithok naithok rok eko. Je nukjak rok to nukjak rok kwbangma no, je nukjakya rok nai tongpaidi ani joto vlog nainai kha kaham takhuk bukhuk rok. Tabuk ang wngkha airport o matho tamjani jabra o kwkhwrang kwkhwrang hinkhe tai tamjani tal buphang hai narikra buphang hai rok ebo narikra buphang tongkha tal buphang tongkha naithok naithok tongpai eko. Iro chwng phailaijak ta tak nailai tong ta. Eko buphang asta naithok naithok. Wa rok bo kaijak tongo iro eko. Wa rok bo naithok naithok khe airport bisingo no airport tongmani math bisingo no wa rok bo naithok naithok khe kaijak tongo tal buphang hai rok eko naithok naithok kaijak tongo. Je nukya khoro ani khajani takhuk bukhuk rok naidi eko. Ebo tam buphang ang le siniya tamjani tal buphang no bo kosol. Asole bo tal buphang ya, tamjani bo scenery buphang chongnai ko, naithok naithok khe rwpaijak tei ko kwbangma. Naithok naithok khe kwbangma rwpaijak iro buphang ko. Ang khe belai naithokjak paisukha. Ani khajani takhuk bukhuk rok, norok ano loge song rwmani bai no, ani eko channel rok no naimani bagwi support khlaimani bai no. Ang rung rangya khlaima rokno, bwrwichwk borok rung rangya khlaima no norok support khlaimani, subscribe khlaimani baino ani tabuk tak jora twi oko 953 wngjajakha, hwnkhe tai kisani bagwi ani 1000 pungya kho, monetize wngnai hwnkhe to 1000 nangmani ba. Hwnkhe tai kisani bagwi norok loge rwkha hwnkhe norok ano support khlaikha hwnkhe rung rangya bwrwichwk khlaimani hinwi norok support khlai subscribe rok khlaikha hwnkhe ani dodino pungwi thana hinwi asa khaio. Hwnkhe tai ani oko khe watch time hwnkhe 4000 nangmani bisingwi 3000 aste so laikha. Hwnkhe tai kisani bagwi abo 4000 kaya kho, abo norok jodi support khlaikha hwnkhe dodino kanani hinwi ang asa khaio. Hwnkhe norok ano maya nangwi support khlaiwi loge rwpaijadi. Ang thwi thangkha hwnkhe ulo ani busuk bwsa naimanani memory narwknani hinwi khlai twrwngjago. Ako buini loge loge chwrai rok hai khe khlai kwrwngjao. Norok ano tarok ta mwnwi japai di please. Ang just ulni ulo memory rok narwknani hwnwi khlai kwrwngjao ko tabuk hinkhe sokpai kha iko. Airport bisingo sokpai kha tei ko tak khe. Taisingo ta bisingni ako mat rogo nai tongo. Tak hinkhe tei ko son sokpai kha. Gana rok hinkhe tam narikra buphang hai, kuai buphang hai, kuai buphang de sidui bo. Kotor kotor kolok kolok naithotok khe rwchagwi ko. Tabuk khe chwng thanglai sinai. Airport naipaikha, dadu no phunuk paikha, dadu nukya kho hwnwi nailaikha, dadu no phunukha airport. Hinkhe chwng tabuk khe thanglai sinai, dipor kaham. Ani vlog no jotono khairogwi naiwi loge rwui subscribe rok khlaiwi 1K kari rwpaidi. Hinkhe tini bagwi dipor kaham, chwng tagwi rw airport o no tabuk chwng nongkhor sinai, thanglai sinai, dipor kaham, tata, tini bagwi aswkno ulo malai sinai hai.